Ya namara abantu bamaze imisi baravuga canga se bamaze imisi barumviriza hirya no hino cane cane ngaha mu karere k'ibiyaga binini irashobora kwibonekeza nkuko amakuru akomeza kugenda aradusomera ariko arava nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu begereye abajejwe umutekano cane cane by'umwihariko kubegereye igisoda c'u Burundi. Amakuru akomeza kugenda aravuga ko by'umwihariko ibintu byongeye kuba nabi ndetse byongeye gusubira idubi mu nyuma ya operation zikomakomeye cane zongeye kugenda ziberekeza ngaha mu Cibira. Mu masaha y'igitondo nibwo naje kugenda ndagaruka ku makuru akomakomeye cyane avuga ko hari indi operation yaje kugendera biranga mu Kibira ikaza kwibasira ahasanzwe hari ibindiro bikomakomeye cyane byiganjemo ibyo muri FDLR ndetse na FRN ndetse n'ingabo z'u Burundi cyane cyane mu nkambi zabo basoda n'abatoza babo canga se babasanzwe bahereza imyimenyerezo aho haje kwibonekeza ibindi bihe bidasanzwe. Kugeza ubu ngubu rero hamaze kugenda haramenyekana andi makuru akomeye cyane agendanye n'ibikomeje kugenda biribonekeza canke ibyabaye muri ako gace garereye nga mu ntara c'ibitoke ahasanzwe hari by'umwihariko umupaka urahuza igihugu c'abanyi c'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Nyuma y'ibyo byose rero hari amakuru naje kugenda ndababwira ko haje kugenda hategurwa inama nga mu ntara c'ibitoke. Iyi nama ikaba yaje kugenda yanzura ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. U Burundi bwongeye gutaka buratabaza buraboroga ndetse by'umwihariko butakira hirya no hino ku isi mu nyuma y'uko bwamaze kugenda burabona yuko by'umwihariko atabyo burimo usibye kuba by'umwihariko bukomeje kugenda burikora mu nda gusa. Hari abatajya umunwa mu kugaragaza ko u Burundi by'umwihariko bushobora kuzakomeza kwikwegera ibihe bidasanzwe mu gihe bukomeje kugenda by'umwihariko burishora mu bikorwa bitandukanye bigendanye no gukorana n'abaterabwoba ndetse n'abandi by'umwihariko bakomeza kugenda barashaka guhungabanya umutekano w'abanyagihugu cane cane umutekano w'ibihugu bigiye bitandukanye cane cane mu karere k'ibiyaga bigari. Hari amakuru menshi akomeje kugenda aravugwa muri uno mwanya cyangwa akomeje kugenda aribonekeza. Ndabahaye ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza muherereye mu bice bigiye bitandukanye, twizere ko muri amahoro kandi mukomeje kumererwa neza cyane. Turabahaye ikaze abatwumviriza nga kuri no moresha kure ya channel yanyu ya Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya koshikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta agezweho aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turabahaye ikaze mwese mu makuru agezweho nyine aravugwa kuri uyu mugoroba kwigenekerezo by'umwihariko ya 16 Gitugutu 2024. Ndabahaye ikaze mwese, dore ingingo nkuru turagarukaho nyine usibye nari maze kugenda ndaravuga by'umwihariko yaje kugenda iragaragaza ibikomeje kugenda birabera nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Amakuru akomeza kugenda aradushikira cange amakuru akomeza kugenda aradusomera aragaragaza ko by'umwihariko nga mu gihugu cacu c'u Burundi haje kugenda arafatwa izindi ngamba zikomakomeye cyane nkuko amakuru akomeza kugenda aradusomera canga se amakuru akomeza kugenda aradushikira muri no mwanya. Usibye ayo makuru turaza kugenda turibandaho canga turakomeza kugenda turagarukaho by'umwihariko muraza kunyemerera ngaruke ku yandi makuru akomeje kugenda aravugwa by'umwihariko guturuka nga mu karere k'ibiyaga binini cyane. Redi Tabara yaje kugendera gabwaho igitoro nkuko nabibagiye nabeshikirize mu makiganiro cyabanje, imaze gutangaza neza yuko by'umwihariko yiteguye kwihorera kuri bino bitero nkuko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Redi Tabara yongeye gutangaza mu buryo bweruye ko igiye gutanguza ibitero byeruye ku ngabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo zifatanyije n'iz'u Burundi, dore ko arizo zigira uruhare mu kubagaho ibitero bikomakomeye cyane, haba ingabo zisanzwe zirabarizwa mu bice bigiye bitandukanye cane cane ngaha mu gihugu ca Kongo mu ntara Kivu y'Amajyepfo, hakaba n'izindi zisanzwe zirakorera mu bindi bice bigiye bitandukanye cyane cyane izisanzwe zirakorera by'umwihariko mu bice byiganjemo ibya hano by'umwihariko nga mu gihugu c'u Burundi mu bice bigiye bitandukanye cane cane ku mipaka irahuza icyo gihugu. Amakuru akomeza kugenda aradushikira canga aradusumira avuga ko izo ngabo zishobora kuzahura canga se kuzogungana n'uyu muhari wa Redi Tabara nkuko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange aradusumira. Muraza kunyemerera kandi by'umwihariko tugaruke ku makuru akomeje kugenda aravuga. Loni yashinjije ingabo za RDC ndetse n'abazarendo guhungabanya umutekano w'impunzi nga ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Naho amakuru akomeza kugenda aradusumira canga se akomeza kugenda aratugeraho muri no mwanya. Burasirazuba bwo hagati Irani umusirikare byavugwaga yuko by'umwihariko yiciwe muri Libani
yaragaragaye ari muzima nyuma y'uko byari bimaze iminsi birahwihwiswa yuko yoba by'umwihariko yarahitanywe n'abasoda bo muri IDF, abasoda by'umwihariko bo kwa Benjamin Netanyahu, umushikiranganje wa mbere wa Israel. Ndabahaye ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, abatwumviriza muri uno mugoroba, abatwumviriza bari mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko nga mu gihugu cacu ciza cy'u Burundi, mu ntara zigiye zitandukanye, mu makomine agiye atandukanye. Twizere ko mumeze neza cyane. Hari abatwumviriza bari mu karere k'ibiyaga binini, abatwumviriza by'umwihariko bari mu bindi bice bigiye bitandukanye, ndabifuriza kumererwa neza cyane, nanabaha ikaze. Nimba ari ubwa mbere ushitse ngaha rero kuri ndamonesha kure ya channel yanyu Burundi News TV, byanda kwanditse sabone kugira ngo ucurabana natwe gatanu kuri gatanu, ucurakurikira amakuru n'ibiganiro byacu tubandanya kugenda turabashikiriza. Abatwumviriza bari ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, ndabahaye ikaze munyemerere. By'umwihariko turabera hamwe aya makuru akomeye cyane akomeje kugenda aradushikira canke akomeje kugenda aradusumira muri uno mwanya. Reka tuyatangurire mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Inama yaje kugenda irabera ngaha by'umwihariko mu ntara ya Cibitoke, by'umwihariko ahasanzwe hari ihuriro cyangwa se ahasanzwe hari urugabano rw'u Burundi ndetse n'igihugu cy'abanyi cy'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, ndetse akaba ari n'igice gikora ngaha ku ishamba ryo mu Kibira. Amakuru akomeza kugenda aradushikira canke akomeza kugenda aradusumira, aragaragaza ko inzego z'umutekano mu nyuma yo kumenya ibyabaye cyangwa se indi operation kagiturumbuka yaje kugenda irabera ngaha mu shamba rya Kibira, byaje kugenda biratuma hongera kuba inama zikomakomeye cyane. Ni inama bivuga ko yari irimo by'umwihariko n'ujejwe abajejwe iby'umutekano mu gihugu cy'u Burundi, abajejwe by'umwihariko iby'ubutasi ndetse n'umuyobozi w'igisoda cy'u Burundi cyangwa se by'umwihariko umugaba mukuru w'igisoda cy'u Burundi General Prime Niyongabo. Amakuru akomeza kugenda aradusumira cyangwa se akomeza kugenda aradushikira, dufatiye ku byaje kugenda biratangazwa by'umwihariko n'umushikiranganje by'umwihariko avugira u Burundi, by'umwihariko avugira Burundi Pierre Nkurikiye, akaba yaje kugenda aragaragaza ko u Burundi bwinjiye mu bihe bidasanzwe ndetse bushobora kwinjira mu ngwano nga mu karere k'ibiyaga binini. Cyakora ntibigeze baratangaza uburyo bashobora kwinjira muri iyi ngwano uburyo ubwo ari bwo, ariko yavuze ko by'umwihariko hakomeje kugenda ararengwa umurongo utukura ku buryo Burundi bukomeje kugenda burasatirwa ku buryo budasanzwe, ku buryo ataco bukoze cyangwa se ngo bugire icyo bwibwira bushobora kuzoshiduka by'umwihariko ibintu by'abakomeranye. Mu masaha y'igitondo nibwo naje kugenda bamenyesha ko abasirikari batazwi bongeye kwigabiza ishamba bajya guca intege rero umwari wa FRN ndetse na FDLR basanzwe barakorera mu Kibira, mu shamba rya Kibira, ahasanzwe ari ibirindiro byabo, bakaba basanzwe barakorakorana ku buryo bukomakomeye cyane n'ingabo z'u Burundi ndetse by'umwihariko n'abandi n'intwazagabo. Amakuru by'umwihariko yabashije kugenda aradusumira ndetse yizewe neza nuko mu ijoro rya by'umwihariko abasirikare bataramenyekana bongeye kujya mu ishamba rya Kibira nyine barasa abagwanyi b'iterabwoba ba FRN ndetse na FDLR hamwe n'abatoza cyangwa se ababahereza imyimenyerezo. Baje mu gicuku ngo maze bigabiza ibirindiro by'izinyeshamba, maze suko bamishamo urufaya rw'amasasu, maze ivumbi riratumuka. Hari kajugujugu zimwe na zimwe rero jagiye ziragaragara mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku ingerekerezo ya 16 Gitugu 2024 zigenzura ibice byegereye iryo shamba. Inyinshi zari iza gisivile kugira ngo z'umwihariko basirikare bakomeze kuba abasirikare batazwi nk'uko biriko biradusumira. Igikomeje kwibazwaho rero na benshi ni uburyo abo basirikare bagera aho bagomba kugera atawubabonye, yewe atanuwo basize inyuma. Ibi biragaragaza neza ko abo basirikare basanzwe barafise ubunararibonye, basanzwe barafise imyimenyerezo ikomakomeye cyane mu gisoda, haba mu bigendanye mu bigendanye by'umwihariko n'ubutasi ndetse no kugaba ibitero bikomakomeye cyane bya giturumbuka, ndetse bakaba basanzwe bigaragara neza ko bari basanzwe ari intoza. Ntabwo by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Umwe mu basesenguzi yaje kugenda aravuga ati ntabwo babangamira umutekano w'abantuza by'umwihariko ngo bakurebere bakugeraho mbere yuko by'umwihariko ugera ku ntego zawe, bajyayo nijoro kuko rero bafise ibikoresho bigezweho bituma by'umwihariko barasa igitambuka cyose akandi ntacyo cyo kitababonye. Harya ubungubu by'umwihariko abantu bakomeje kwibaza bati harya ubu ni bande bafise ububasha bwarinda abanyagihugu bene aka kageni? Nyamara Kongo irafise igisirikare gikomakomeye cyane, sibo bavuze ko by'umwihariko bagiye guhashya FDLR, bakaba by'umwihariko ari abasirikare bashika ku 8 bakomeye muri Afrika ndetse na 70 bakomeye ku isi hose.
gushika ubu ngubu rero by'umwihariko hariko hakomeje kugenda hibazwa ibigendanye n'iyi operation. Amakuru akomeza kugenda aradusumira nuko hamaze kugenda aramenyekana n'ibitigiri bishobora kuba byogoye muri aba basoda mu nyuma y'andi makuru amaze kugenda aradusumira muri uno mwanya. Reka mbibutse yuko by'umwihariko guhera mu misi iheze ndetse no mu bindi bihe bigiye bitandukanye hakomeje kugenda haribonekeza amakuru akomakomeye cyane yagarukaga ku bitigiri by'ibiziga by'abasoda b'Abarundi byakomeje kugenda biribonekeza nga mu ishamba rya Kibira nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Usibye n'ibyo ngibyo kandi by'umwihariko mu misi iheze nibwo ibitigiri by'ibiziga by'abasoda b'u Burundi bashika ku 181 byabonetse muri ibyo bice nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Hari by'umwihariko umuntu yaje kugenda aratanga amakuru by'umwihariko aho by'umwihariko amakuru akomeza kugenda arashimangira ndetse aranavuga ko uwo muntu ari umuntu yatanze amakuru yizewe ku buryo by'umwihariko bitari binakwiye kuba yobazwa ko wabikuye he by'umwihariko kuko by'umwihariko abantu benshi baba bafise amakuru agiye atandukanye agendanye na department asanzwe arakoreramo. Hari n'undi by'umwihariko hari n'undi asaba ibizibiti by'umwihariko mbese atafoto atacabaye ndetse ubu tuvugana hakaba haje kugenda haribonekeza imwe muri izo ndege zaje kugenda ziribonekeza mu masaha y'ijoro. Umusirikare atazwi ati by'umwihariko hari detail by'umwihariko utavuze ya Kibira cyangwa se hari update utavuze ya Kibira by'umwihariko sinzi guha zose gusa ndaguhaho amakuru make cyane. Aya makuru hari ubwo rero by'umwihariko yamubambisha gusa by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aragaragara ndetse akomeza kugenda aragaragazwa neza uburyo ubuhanga ndetse by'umwihariko n'iyo operation yakozwemo byaje kugenda biratera igisika inzego z'umutekano z'u Burundi. Ishyamba rya Kibira ngo hari by'umwihariko ahantu hari by'umwihariko inzitane cyane kugera hagati biragoranye cyane kandi FDL ndetse na FRN babatoreza by'umwihariko ahantu hagoranye cyane kuhagera. Bisaba inzira rero y'amaguru cyangwa se by'umwihariko ikirere kugira ngo ugere muri ibyo birindiro byabo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Kumenya rero aho bitoreza bari uko bangana ndetse n'imigambi bafise urabyumva by'umwihariko intelligence irafise by'umwihariko uko ibimenya cyangwa se irafise uburyo ishobora kuba yokora amatohoza kugira ngo ibashe kuba yomenya ibitigiri by'abasoda barimo ibirindiro bafise ndetse n'ingufu zabo baba bafise. Abasirikare n'ubu by'umwihariko batari bamenyekana nk'uko nabitangiye kugenda bibanjirizaho by'umwihariko baturangijwemo bake bagendana itumatumanaho rikomakomeye ndetse n'ibikoresho bigezweho baramaze imisika muri 2 bagenda ari nako by'umwihariko bakambika bategereje amabwiriza by'umwihariko kuwa mbere mu gicuku nka saa 5 ishika kuri 15 barahawe amabwiriza yo kwataka. Ibi byakozwe rero bafise by'umwihariko aerial support cyangwa se amadrone nk'uko biko biratangazwa. Night Vision barambara ikigo rero cyatorezwagamo FDL ndetse na FRN by'umwihariko biza gusenywa gutyo abagera ku 200 bagenda gutyo by'umwihariko. Ibi ni ibitigiri bije byongera ku bandi bashika ku 181 baherutse gutikirira muri ibyo bice. Ibitero bije mu nyuma yaho Perezida Tshisekedi avuze ko agiye kugwanya umwari wa FDL bitewe nuko rero by'umwihariko Kongo iri kugwana no kuva ku mwanya wa 8 ikajya ku mwanya wa 5 mu bihugu rero bifise igisirikare gikomakomeye cyane muri Afrika. Ubanza ari we rero yoba yarohereje Special Force by'umwihariko ya Kongo HIBU muri iyo operation kugira ngo abashe kuba yokora by'umwihariko ibyo bikorwa. Kajugujugu za gisivile zari hafi aho ngaho rero zitegereje kwambukana by'umwihariko ingufwa ndetse by'umwihariko no kuba botwara abakomeretse uretse ko ata muntu numwe yaje kugenda arakomereka muri operation. Izi operation by'umwihariko ziramaze imisi ziba kandi ziramaze guca intege cyane iyi mihari yihaye kugerageza guhungabanya umutekano nga mu karere k'ibiyaga binini cyane. Abazayirwa by'umwihariko ntibajya rero bahusha Special Force yabo ni hatari cyane. Umuntu wese by'umwihariko bangamira cyangwa se urashaka kubangamira umutekano w'abantuza by'umwihariko abasirikare batazwi barahita bitambika. Kandi perezida wabo yavuze yuko by'umwihariko enough is enough, abarenga umurongo utukura bari guhabwa isomo rikomakomeye cyane. Gushika ubu ngubu rero by'umwihariko mu nyuma y'ibyo bikorwa byaje kugenda biribonekeza cyangwa se byaje kugenda biraba
inzego z'umutekano z'u Burundi zaje kugwa mu kantu ndetse ziza gutungurwa n'iyi operation nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Inzego z'umutekano z'u Burundi biravuga ko mu nyuma yo kongera kubona yuko haje kugenda harakogwa indi operation giturumbuka yaje kugenda noneho ije ari mbi cyane kurenza iyindi yari yarabanje kuba, byaje gutuma haza kubaho amanama akomakomeye cyane. Ni inama zahuriranye no guhindura rero ujejwe iperereza nga mu ntara Cibitoki, ndetse akaba inama yahuriyemo abasoda bagiye batandukanye nga muri gihugu cacu cy'u Burundi. Hari amakuru anavuga yuko kandi izina rikaba biganjemo General Prime Niyongabo asanzwe ari umugaba mukuru rero w'igisoda cy'u Burundi, nawe yari muri iyo nama, ndetse bakaba baje gufata ingingo yo gutabaza by'umwihariko Honi ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye bikomakomeye muri rusange, aho baje kugenda bavuga ko batari ko baramenya uko biriko biragenda, ndetse by'umwihariko baje kugenda baratangaza ko imbaraga zabo bagiye gutangura kuzikoresha, ariko kandi banavuze ko bashobora kwinjira mu ngwano nga mu karere k'ibiyaga binini, ariko nibatangaza uburyo bashobora kwinjira muri iyi ngwano ndetse n'igishobora kuba cyo kogwa cyangwa se bishobora kuba byo kurikiraho. Amakuru akomeza kugenda aradushikira cange amakuru akomeza kugenda aradusomera, akaba akomeza kugenda aragaragaza ndetse arerekana neza ko Uburundi bwongeye gufata izindi ngamba zikomakomeye cyane, ariko kandi Uburundi bwakomeje kugenda burashinzwa gukorana n'imihari igiye itandukanye by'umwihariko igwanya ubutegetsi bw'i Kigali, aho by'umwihariko bwakomeje kugenda burashinzwa gukorana na leta ya Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, gukorana n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994, ndetse no gukorana n'abandi basanzwe baragerageza kugwanya ubutegetsi bwa Kigali. Ibi ni ibintu rero by'umwihariko bidashobora kuba byogwa neza ubutegetsi cyangwa se uburongozi bw'abarundi, aho by'umwihariko ibihugu bigiye bitandukanye ndetse no hirya no hino mu isi bakomeza kugenda barasabwa kubana mu mahoro, ariko Burundi bukaba aribwo bwafashe ingingo ya mbere yo kugara imipaka yo ku butaka, ndetse gushika ubu ngubu Burundi burakataje na Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo mu bikorwa bigendanye no kugerageza gufatanya n'abaterabwoba by'umwihariko bakomeza kugenda barashaka guhungabanya umutekano w'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda. Kugeza ubu ngubu rero by'umwihariko ikibazo by'umwihariko gikomakomeye cyane gikomeje kugenda kibazwaho ko gishobora kuzokemuka n'ikibazo cya FDLR nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. FDLR by'umwihariko iramaza ikibazo cyayo kiramaze kugenda kimera nk'icyamaze gutorerwa inyishu nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira, ariko nubwo bihagaze bitya hari amakuru akomeza kugenda aravuga ko abatari bake bafise impungenge ku bigendanye n'uburyo ingabo za Kongo zishobora kuzokora iyo operation. Ku butaka bwa Kongo ingabo z'u Burundi zongeye gukora operation ikomakomeye cyane zifatanyije n'ingabo za Kongo n'imihari irimo nka Mai na FDLR, bongera kugaba ibitero ku muhari wa Leditaba rusanzwe urwanya ubutegetsi bw'u Burundi. Mu nyuma y'ibyo bitero nk'uko naje kugenda ndabigaruka mu makuru yacu yabanje cyangwa se yatambutse, Leditaba yahejeje gutangaza ubutumwa ivuga ko by'umwihariko mu nyuma y'uko yaje kugenda iratakaza igitigiri cy'abasirikare itaje kugenda iravuga umubare, yavuze ko igiye gutangura nayo kugaba ibitero bikomakomeye cyane ndetse ibitero byeruye. Yavuze ko yari yarihanganiye ndetse ihereza n'agahinge inzego z'umutekano z'u Burundi ndetse n'ubuyobozi bwabo, ibasaba by'umwihariko kwitonda bagashyira mu ngiro ibi amwe mu masezerano yasiniwe by'umwihariko iyarusha mu gihugu cya Tanzania, ariko bakaba batabikozwa ubwo bakaba bakomeje kugenda barakorana n'imihari igiye itandukanye mu kugerageza mu kubagwanya ndetse no kubagabaho ibitero. Leditaba barabiciye mu muvugizi wayo bwana Patrick yaje kugenda agaragaza ko ubu bagiye gutangura ibitero bigendanye no kwihimura ku buryo bukomakomeye cyane. Hari by'umwihariko amakuru akomeje kugenda aragaragara yaje kugenda aratangaza, turacyayigeranya kugira ngo tuze kugenda turabashikiriza mu kiganiro cyacu gikurikira nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira. Ndabudi tuyakomereze nga ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Loni yaje kugenda irashinza hari ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse by'umwihariko n'abandi bagiye batandukanye birimo abazari ndetse n'aba FDLR, by'umwihariko guhungabanya umutekano w'abanyagihugu cyane cyane impunzi zavuye mu byabo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange aradusumira. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibikorwa by'ubutabazi by'umwihariko OCHA ryarashinjije ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo FARDC guhungabanya umutekano w'abahungiye mu nkambi cyane iziri mu nkengero z'uyu mujyi wa Goma. Izi ngabo zizwi nka FARDC n'iyi mihari byarashinze ibirindiro
kuri izi nkambi by'umwihariko kuva mu ntanguriro za 2024 ubwo rero byari bifiste ubwoba bw'uko rero uyu muhari wa M23 ushobora gufata uyu mujyi by'umwihariko hamwe n'uwasake uri mu burengerazuba. Muri raporo y'ukwezi kwa Nzeri yarasohotse ku igenekerezo ya 16 nyine ukwakira 2024 uca yagaragaje ko ibikorwa byinshi cyane bihungabanya umutekano wo muri izi ngamba bifise rero aho bihuriye nuko rero abitwaje ibirwanisho bahora muri izo nkambi. Yaragize iti ibikorwa rero byinshi cyane bihungabanya umutekano bifitanye isano no kuba rero abitwaje intwaro bahora rero mu nkambi z'impunzi zikikije Goma ndetse no muri teritwari ya Nyiragongo by'umwihariko muri Nzeru. 2024 byibura rero impunzi 8 zarishwe, izindi zirenga 20 by'umwihariko zirakomeretswa n'abitwaje ibirwanisho. Iyi raporo iravuga ko tariki ya 16 Nzeri 2024 impunzi zishika muri zibiri zabaga mu nkambi ya Rushagara mu burengero bwa Goma zishwe n'abitwaje ibirwanisho, bituma haba imyerekano ku munsi wakurikiyeho by'umwihariko abana bashika muri 2 barishwe n'igisasu cyashyizwe aho bari bagiye gutashya inkwi by'umwihariko. Naho kwigerekereza 2026 Nzeri nk'uko rero ikomeza kugendera bisobanura imigwano y'ingabo za Republika Iharanira Rusange ya Kongo n'umuhari witwaje ibigwanisho yabereye hafi y'inkambi ya Rushagara ndetse na Baraka yayitaye by'umwihariko yahitanye ubuzima bw'impunzi 3, izindi zirenga 20 zirakomereka. Uca kandi iranasobanura iby'iyi ngwano yagize iti iyi ngwano yaratumye impunzi zo mu nkambi ya Rushagara ndetse na Baraka zihungira mu zindi nkambi zimwe zashakiye ubuhungiro by'umwihariko mu banyagihugu ndetse no mu baturage. Ubu bugizi bwa nabi kandi burenga ku ibwirizwa rya gisivile ribuza abasirikari kuba cyangwa se by'umwihariko gukorera mu nkambi z'impunzi. Uru rwego rwagaragaje ko by'umwihariko imyitwarire y'abasirikare n'imyitwarire y'abazarindo byongera ububabare bw'impunzi zisanzwe zitabona rero ibyo kurya bihagije ndetse n'ubuvuzi bw'ibanze uko bikwiriye, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira cyangwa akomeza kugenda aradushikira muri uno mwanya. Bwana Tshisekedi yarakomeje kugenda yotswa igitutu ndetse anasabwa kuba yokora ibishoboka byose kugira ngo abashe kuba yufatanya by'umwihariko n'umubare wa M23 mu kwicara ku meza y'ibiganiro kugira ngo abashe kuba barabira hamwe ibikorwa bitagenda neza bikomeje kugenda biribonekeza. Ariko gushika ubu ngubu ibintu birakomeje kugenda bifata indi ntera. Hari abatarya umunwa rero mu kugaragaza ko by'umwihariko ibice bigiye bitandukanye cyangwa se ku ruhande rwa Tshisekedi asa n'afise by'umwihariko inyungu aronka muri iyi ngwano, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Moise Katumbi umunyepolitiki atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa avuga ko Tshisekedi n'abandi bayobozi bafise inyungu baronka muri iyi ngwano. Ndabashimiye abanywanyi b'ibiganiro byacu batwumviriza muri mu bice bitandukanye, twongere gusubira mu masaha ari imbere.